saya kobonjak bekadang kamu narato saimana o kapangni besero tongo kiri jawaing bai oijagai tomanaku raini mari apa kisah teman Raikani. ho kisah kisah katang rima ano hoi jagai siade tumanengba tongmanu jagai kapangni besero tongo kili jawaing bai hoi jagai tongmanaku raini mari siyari pakugno kaisa kok salangano holong kupungmani molo tola keluk phaimani molo lak lak bisi banchi baling khusri banchi nang bahai kemlan dini khorang belai kudui hasikok